मैतै बाक्सिदा मैतै हिंदू मतौ करमना पोलखिबनो हाइबगी मतंगदा खितंग आइना मियामदा फोंदोकचरबे वाफमदि मैतै हिंदू सी मतौ करमनु ओइरकपुनाय मतमदा अइकोइना शांतिदास गोसाई अदु अदा पामहैबा अदु अदा आइना निंगथौ सिंगना सानरकबा लीला ड्रामा दुदि अइकोइना उरे मरुइना अइकोइ उरे रेंगुल म्यांमार ब्रह्मादा लेरबा रेंगुनदा लेरबा मैतै सिंग अइकोइ मैतैरोन सेंफातना ngangliba singji अइकोइ मैतै असेंगबा मैतै सिंगजी मतमदुदा मणिपुरदा मैत्रबागतगी निंगथौना नम्फुदा रामांदी धर्म चलनबा नम्फुदा चंदोन सेनखाई अदु अदा आइदना नमना नम्फुदा हिंदू ओहिनबा होनरकपदा मदुदगी नांथोक्तुना अदुकुंबा मचोई तादना मैत्रबाग इरमदा मसि थादोक्लगा अदुकुंबा लमदा जुंबान कैबान तौदना खुल्लिंगदुना अदुकुंबा अतोप लेपाकसिंगदा कंट्रीसिंगदा मैतै फुरुप कया मसिंग थिंगमदना हौजी खुंदा लेतादुन लेग्रबनी मणिपुर थादोक्तुना अतै लेरिबा अतोप कंट्रीसिंगदा अतोप लेपाकसिंगदा अतोप स्टेटसिंगदा मैतै इसिलिनाउसिंग पाक्सन्ना अदुकुंबा खुंदा लेतादुन लेरिबसिदा तालकसिदा मोका हाइनिंगलिबदी अइकोइ इरमदम मणिपुर सिदा असिगुंबा कंगलुपकी फुरुपकी धर्मगी अदुकुंबा तोंगान बा इशू इहौ कया सागतुना अइकोइ मैतै फुरुपछि मुटनबैनमक्ता अइकोइ असिगुंबा लेपाक निंगमंगी नामादा इफुरुप इजाति असि निंगमगी नामादा करी लाकनी करी रिएक्शन करी लाकनी करी फोल लाकनी अइकोइना मैतै लेरिबा मैतै फुरुप अइकोइना मैत्रबाग मणिपुर सिदा तोंगान बा जाति फुरुप मयाम हिंगमिनना लेरिबसिदा जाति फुरुप अमना हुन्नर ngangnaba asigumba karem kathainaba amabu amana hunnar ngangnaba asigumba kanglupki furupki irang saganabo honriba asigumba asida aikoi nathaiduna aikoi asigumba jati furupki tonganba wakhanje thadoktuna aikoi punna hingminanabo honagadra haraga asigumba leiriba civil society organization sing adagi leader sabasing leipak ningba sabasingna ngasidi jati furupki kanglupki tongan ba adukumba wakhalon sandurokpadi ngasidi mairikpidagi maijaubi thorokpa yabagi phiwamda leire maramaduna sigumba thodoksing thoktana bidama ikoi masi kanana karaida karino masi bhab tanai koi honabinaba yamna mathau tai masida cable network singda mass media singda adukumba print media singda adigi toan ba leiriba youtuber sing leiriba facebook sing लेरिबा तोंगान बा चैनल सिंगदा अइकोइना उरे असिगुंबा कांगलुपकी फुरुपकी वखलनसे अइकोइ थादोक्तुना याति फुरुप मणिपुर सिदा अइकोइ मैतै खक्ता हिंबा मैतै खक्तगी लेपाक मैतै खक्तगी ने हाइबगी वखलमा संदोनबो होनबसि लेबक थिबनी हौरंगैदगी मैतैबाग मणिपुर सिदा तोंगान बा याति फुरुप अइकोइ निसिंग बथोक्त्रबा मतमदगी अइकोइ हिंगमिनदनो लाग्रबनी अवा नाथ थौदो कयादा थेंखांग कयादा अवा ना सरुक जामिन लाख्रबनी मरमदुना असिगुंबा जाति फुरुप अमबु अमन हुन ngangnaribasing ase masi athu matamda leptuna aikoi amato oibagi wakan khanminasi maramaduna masida jati gi furup ki akhang hai saribo wangang changang sing asi targa aikoi masi thogoning da thogoksing thorokpu yabagi phium laire maramaduna athu matamda asigumba chenen sing chandori masing ji athu bada chenen sing sida ngangli sakli ba toker sing saning tawri asigumba toker sing akhang hai sabasing je amamta sing thorga amamta makoibu masak talkadre maramaduna madugi damak sem sadan lere totomshana nongshabana maramaduna yaragadi athu matamda ikoi punna hingminana bai damak jati furup manipur sida jati kanglup furup ikoi kutha taruk taret लेरिबा जाति फुरुप असे पुन्ना अमना अमगी मतिंग पांगद्रे हिमिनगदबने मसिदा अमा हुन्नदना हौजिक चिंगमीना तमद कुंब यादबा तमीना चिंगद काब ngamद्रबा असिकुंबा चही अनि हेलबा चही अहुम चंगचलाबा सि बावदा अइखोइना सिदा करी आइनी अइखोइगी हाइबो मुनुम लेबा तिन दौना अदगी खुरुंग सुरुंग दौना मपान थोप ngamdaba surung दौना खुनुना कैनोद मसोंग फनबा खुनुना कैनोद कैनो तवे अदुना अइखोइ लेरिबा मपानदा
adukumba masoi tahiba maitai purup singi damakchu khara khanba jai khanba phai aikoina swaida maitai purup khakta asini asana ngang lagai koi maitai purup sing towan ba country sing da towan ba state sing da towan ba lepak sing dai koi maitai purup kaya masida foreigner indigenous people foreigner refugee kana hairisibo maitai purup mayam outside country da outside manipur ge outside country sing da outside mapan gi lepak sing da leibo maitai purup sing jibo mi top sing na kari mo hairam gani maramadunai koi karino khannaraga hena afaba lambi dai koi khannachi masida hunru ngangnaraga leipak wathok thok na bagi damak leipak ki oiba che na ba wathok la thok thurok na bagi damak adugumba mamai sum laga akhang hai saba asi thado asi maramaduna ai koi apun bagi wakhan ja amuktang sanaje amuktang sagatna bai koi honamina je apun bagi wakhal apun bagi punna hingmina ba malem pithibhi je koi imung amatene haina leiram matam jida amaga hunnadra amaga kangkhong chaina ba kanglup phurup amaga hunru ngang ba aikoi gi piklaba lamdam manipur sana lepak lamdam maitraba Kangleipak asida aikoi amana amagi jati phurup amagi lamdam adugi phurup adugi kuki gi jaga naga gi jaga maitai gi jaga asigi jaga aikoi masigi wakalon thadoksi leiminari bai hingminari bai koi jati phurup punamak aikoi democracy satpa lepak asida aikoi dharmada khenaba leitraba ninging mana thajaba dharmada aduda base tawraga pangang pangjak chakpa aikoi maitai hindu amoina maitai hindu singna aikoi jaga da maitraba iramdam masida khungang khudingda lamdam khudingmakta leiriba umang lai singda chandon chawa thindra adukumba umang lai harawbada jagoi khute kaya katna adukumba sahi lising kaya sahi nising thoktraba matamdagi sahi kaya dagi umang lai adukumba maitai hindu na chandon chawa thindna adukumba magi lamdam magi khungangda achauba role lodna adukumba umang lai da thajaba thamdna ira thonina lakliba sida chayetnaba adukumba khetnaba unkhatnaba lambi sinba masi afabu oiroi adagi ipong na miyam da hujik dharmagi oiba lalama chathanaba silliba thawong amasuru ure masi dharmagi ba lalama haunaba manipur da kanagumba phurup kanglup amana sillabra haibagi singnaba leire masi athu matamda masi thadokudubani aikoi punna himinana bai damak mana chaningba mana latningba lai drama mana chaningba mana ningjaba adugumba adu kaisu kaide mana chatningba dharma magi laisang mandir singda chatlaga magi apamba dharma sandokpa kaisu kaide aduga migi dharma migi phurup jati phurup amabo hunna ngangba asigumba aikoi ure yamna warak wati ba haiba saba masida mito mian cha singna parakpa dharma aibsida mito mian cha yamna haina sing yamna hai singba dauna yamna khuloi ba dauna ngang sakli ba sing karai dono artist sing da phogba thousand rang ngang ba artist sing na maram cha dana sikumba sinarakpa aikoi ure maram aduna mito mian cha foreign mito mian cha sing na purakpa dharma lining laison ka haibu waphamji ikoi asibu asitu tum nan pandaba yarta biwari ne kanagi phurup kanagi dharma kanagi jati dano noina masi atano sing na ngang ni waphamje masi sing na leiriba tonga to ma jati phurup sing na singmi sing na uji christian dharma chale masi singmi sing maruina manipur leiba jati phurup singmi sing sigi masagi haurakpagi masagi dharma rasibo moibura noina singna je tampakta leiba jati phurup amabu singna bara noina singna jikana dano maramaduna asikumba jati phurup amagi dharma amagi maramda ngang ba yadaba sikumba aingi dukumba amaliribani athingba ma maramaduna masi aikoi punamak masi wakhan tana bab taminaduna unkhana ba yaba thabak cha amu hana tobigano haibu wafam thamjari